Hello loite ho, tuni hin Children of Heaven kiti film hi ana sei u hite. A film kipat pat na chun kengkoh khoina a apasal chapang khat akimu in, ama min chu ahile Ali ahi. Aman hiche kengkoh khoina a chun pink color anaonu kengkoh semsah a hung ahi. Hichea kona imudoh thei u chu ahile Ali te inko hi genthei le hahsa tah ahiuvin ahi. Apa hi cha-omna dukan khat na panga hitia chu niseh a neh ding akihol tho uva hing u ahi. Chujouvin Ali chu bread la in agache in, bread agalah jou jou a chun, me kijohna khat na hin basket a alu kijoh anu in gachon tia ahin sol chu agala in ahile, hichun dukan neipa chun hiche ho chu nangho ding ahipoi, tola kikoi ho chu nangho ding ahi tin, Ali in jong ahin lo in dukan a toupa koma chun apetan ahile, dukan a toupa chun nangho hi athi kigo tabang hitia chu bat sangtah chule bat sah joulou nanei u ahi, hiche nanu koma nasei ding ahi tin asei tai. Hiche pettah chun nenchom tehse khat ahungin pam langa nen ho chu aladoh in ahile, Ali naonu Zara kengkoh jong chu ahin latha tan ahi. Chujouvin Ali in jong alu ahin kichoi in pam langa ahung doh in ahile, anaonu kengkoh akoi chu ana um tapoi. Chuin Ali in jong anaonu kengkoh ahol lele in ahile, achunga me kikoi tomato ho chu ahung kile lha in, mejohpa jong chu alunghang behseh jeng in, ipi nalo hitam tin Ali chu tomato in ahin sep in ahin dalmang tan ahi. Hitia mejohpa chun athil le lo ho akilo tup in, phat chomkhat jouvin Ali in jong bread le alu ho la dingin ahungin, thil johpa chun Ali chu ahin dal kit tai. Ali in ahung lhun lhun a chun aumnau mun neipa landlord pa le anu chu ana kin ahun in, anu chun Ali amu mu chun naosen chu amutna ahile nanaonu Zara koma alu ho chu ana khesah in tin asei tai. Ali insung ahung lut lut na chun anaonun kipah tah in, kakengkoh chu nahin semphat pi hitam tin asei in ahile, Ali chun thipchet in na alu khe ding kikhen tin asei in ahi. Anaonu in jong ahin veldoh kit in ahile, Ali jong kihetmosah tah in thipchet in aumin, anaonu ahung dingdoh in kengkoh chu ve dingin achen ahile, aupa ahung dingdoh in, nakengkoh chu kakoina a ana um tapoi, amang tai, tin Ali chu alhisoh tai. Chuin anaonu jong lhisoh pumpum in, school a kache phat le ipi kakibu ding hitam tin, chupet in aupan jong nakengkoh kaga thah hol kit ding ahi tin, in chu adalha tan ahi. Hitia in ahin dalhah chun anu in nanaonu toh natong bom hon in tin asei in ahile, Ali in anu thusei ngailouvin ahung lhaidoh in ahile, lampi a loi hon kichem dingin ana temin, ahivangin aman jong hiche lai mun chu ahin dalha kit in, me kijohna a anaonu kengkoh ahung hol kit in ahile, mejohpa chun ahin dal in ama jong ahung jam tai. Ali jong lampi a tui adon pan ahile, tehse khat in chini suhdih ding Ali chu ahin choisah tai. In ahung lhun a chun apa chu alunghang lheh jeng tai, ajeh chu ahile, hiche lai in mun neipa chun ajinu dammo chu helouva adeidei ana sei jeh chu ahi. Chuin jong Ali koma, nanu kithopin kati hilom, nani lhaimang jal kit in tin, Ali jong alhisoh tai. Zara in pam langa pon kipho ho chu ahin choilut in homework kibol dingin aum tai. Chuin anu in, napa ding cha hin ompeh in tin asei in ahile, Zara in apa ding cha ahin doppeh in, chuin apa in, kachanu nungah momo tahila tin asei phatai. Chuin Zara chun apa koma, chini inei tapouve, hiche jeh chun chini nasuhdih ho hi eihon jong kilah ute tin asei in ahile, apa in, hiche ho hi min tahsan tah a natoh dinga eipeh u ahibouve, eiho ding ahipoi tin asei tai. Chuin anu chun Zara koma, napa hi candle khat hin pen tin asei tai. Hiche pettah chun Ali pa chun anu koma, chini inei lou u hitam tin asei in ahile, anu chun inei tapouve tin ahin donbut in ahile, Ali apa chun, jingle kahung kile phat le hin chopa tange tin asei tai. Chujouvin Zara chu aupa koma homework bol dingin aum tai. Chuin Zara in lekha a, jingle ipi kakibu ding ham tin ajih in ahile, aupan jong, na slipper chu kibun tin asei in, anaonun jong hiche amu phat chun alunghangin, kengkoh nin peh hah le hepa koma kaseidoh ding nahi tile, aupa chun, naseidoh ahile, aman kengkoh chohna ding sum aneilou jeh a, ini ni hun a eivei hun ding ahi tin asei tai. Chuin a upa chun, "Jingle kakengkoh ka sneaker hu deimo lheh jongle chun nakibu teitei ding ahitai," tin ajih tai. Ajing jingkah in Zara in a upa kengkoh chu ahin kibu in school a ache tai. school a hung lhun a chun mi jouse kengkoh ve in ama jong ajahcha lheh jengin akengkoh chu asel in ahi. Chujouvin a ojanu uvin mi jouse chu kichop ding tin aseiyin, chapang khat chu akichom in ahile akikhonal phat chun a ojanu uvin sneaker hin kibouvin kati hilou ham tin alunghangin, chuin Zara in jong akengkoh chu sel talouvin noihiuvin aum tai. Alangkhat langa Ali in akengkoh chu school a kibo dingin ana ngah lal lheh jeng tai. Zara in jong hiche ahet jeh chun speed in ahung lhai in a upa toh sandal chu akilheh lhonin, Ali chu school ahung geiyin a ojapa uvin ana mun ahivangin imacha ana seipoi. Ali in ahung lhun lhun a chun anaonu koma, Heinu koma naseidoh hitam tin aseiyin, anaonu chun kaseidoh poi, koimacha koma kaseipoi tin aseiyin, anaonu in nakengkoh hoimo dehduh chu kakinungbu nom tapoi tin. Chujouvin amanin jong kengkoh chu asom lhonin aphona ho kona chun akichem lhon tai. Chupet tah chun Ali aloi ho khat in Vipin trophy ajao hite tin aseiyin ahile Ali chun boot kaneipoi ati phatnin aloipa chun adalha tai. Hiche ni jana an aneh pet u chun Zara le Ali chunga anu in kipa thu ana sei, ajeh chu amani hin anu hon hi ana kithopi ji lhon ahi. Hiche ni jana chun jan kim pung 12 vel a chun goha ju in aju in, anaonu Zara chun Ali athoudoh in kengkoh kot ding ahi, galalut in atile a upa jong chu ahung kithoudoh in kengkoh chu agalut tan ahi. Zara in jong a upa kengkoh ahin kibu kit in school a exam ahin bol chai in a upa koma chena ding phat um masang chun ahin jih chai in ama jong speed a ahung lhai kit in ahile lampi a nala um a chun kengkoh chu akhilut tai. Chuin aman jong kengkoh chu aven, mun khat a kitang dan amu phat chun akap jeng tan ahile upa khat ahungin hiche kengkoh chu ahin lahdoh peh in, alangkhat langa a upa in anaonu ana ngah lal jeh chun alunghangin anaonu chu aphoh tai. Chuin Ali in jong school chu thi delin ahin delin ahile school a chun exam a ama hin abol hoi jeh chun a ojapau chun pen khat ahin pe in, anaonu chu alunghan jeh chun Ali in akipana dingin school a ahin san pen chu anaonu ape tai. Ajing jinga Zara te school a line a akigol laitah uva hin a upa in ana mansah ama kengkoh tobang chu amu tai. Ama in hiche chapangnu chu ajui lele jeng tan ahi. School akikhen jouvin jong hiche chapangnu te in chu agaholdoh in a upa jong ahung kilele chun hiche te in chu agavetsah tan ahi. Hiche ni jana chun Ali in apa chu chahopna a function khat a akithopi in alangkhat langa apa loi ho khat in apa chu garden hona natohna ding ho khat ahin pe in, chuti um sunga chu Ali le apa hi hona natoh ding ti hi akigel lhon tai. Ajing jingin Ali le apa chu cycle a city bazar lama mi hona natoh ding ti hin ahung phei lhonin, chuin Ali in natohna thei dingin pao ajat jat in ahin thon ahile apa chun ana kipapi lheh jengin ahi. Hitia natoh ding kithopi ngaicha ahol lele laitah lhon chun anahna in natohna ding khat ahin kimu lhon tai. Hitia na ahin toh jou lhon chun apa in ana lo sanga sum tamjo chu amu lhonin apa in alunggel a, in le lo thil themkhat kichoh le chen dan nom hinte tin agelin, Ali in vang anaonu kengkoh choh ding bou chu ana gel tai. Amani jong hitia ahung phei lhon na chun cycle chu a brake aumlou phatnin amani jong thingphung khat atat lhonin accident lhonin akisukha lhon tan ahi. Ajing jingin Zara chu speed a ahung lhaina a, a upan apen peh chu akikhihsah tai. Ama kengkoh tobang kibunu chun hiche pen chu amun, Zara chu akouvin ahile ana japha tapoi. Alangkhat langa Ali te school a sports teacher pa chun kilhaitetna khat um ding, hiche lai a jou jou chu prize hoitah kipe ding ahi tin aseiyin ahi. Zaran apen kimansah chu chapang khat nu chun ahin pen, aman jong chapangnu kengkoh chu aven ahile kengkoh thah ana kibu tai. School ahung kikhen hun chun Zara in nakengkoh alui chu ipi ti hitam tin adongin ahile, kanun alehmang tai atin ahile, Zara jong chu alungnom mo lheh jeng tai. Alangkhat langa Ali in jong banga prize kitah chu aven, third prize hi kalah ding ahi, ajeh chu third prize a chu sneaker kengkoh khat hi kimu ding ahi. Chujouvin aman jong sports a ojapa koma chun, lhaiya kajao ding ahi tile ojapa chun aphat aval tai tin aseiyin, Ali jong kap pumpum in atao thon asei tan ahile a ojapau chun aumchan avet jou lou phat chun pha ahin sah in, Ali chu alhai dan ipi ti em tin vet dingin ahin pui tan ahile, agel sanga ana hoi jo phat chun Ali jong jao ding ahitai. Hitia li alhai hatna jeh hi ahileh, aphat seh a, a school u ahin del a, ahung lhai ji hi ahi. Hitia thil umdan ho chu anaonu komin asei in ahileh, anaonu chun, hiche laiya kengkoh namu ding chu pasal ho a hiding ahi bouve, tin akipah chom pon ahileh, a upa chun, numei ho kengkoh toh jong lheh thei ahi, tin asei in ahileh, anaonu chu akipah tan ahi. Hitichun akilhai tet ding niu chu ahung lhung tai. Ali jong ahung kivon doh in, hiche lai muna chu mi 100 val hi kilhai tet ding u ahi. Ali in midang ho chu aven, kengkoh hoi tahtah, von hoi tahtah a kivon u chu amun ahi. Chuin, amaho jong ahung lhai pan tauvin ahileh, school dang le school dang kitet ahi jeh uvin amaho school chapang cheh chu akisei phat uvin ahi. Hiti ahi jeh chun, Ali jong ahung lhai in, anaonu in kengkoh hung thahpeh dinga ahung lhai ho le, anaonu koma kengkoh kan jopeh ding nahi ti ho chu ahin geldoh in, ama jong ahung lhai hat cheh cheh jengin, mi jouse sanga masa in ahung pan in, ama jong mi ni chu amasat sah in athum channa a apang kigon ahileh, midang khat anunga pa chun Ali chu ahin son lhu in, ama jong alunghang in, anaonu thusei ho chu ahung geldoh in, ama jong ahung kithoudoh kit in ahung lhai in ahileh, first ahin la in, alhai ho jouse jong chu dingdan louvin abon uvin alhu uvin ahi. Chuin a-oja pauvin jong Ali chu ima sei louvin achalpang chu achop jengin, Ali ahung hahdoh in, third kahi nam, tin asei in ahileh, a-oja pau chun first nahi e, tin asei tai. Chuin Ali in ave lele in ahileh, chapang dang ho chu anu apa teuvin akhohsah amu in ahi. Chuin ama jong first ahi chu akipah mo lheh jeng tai. Ajeh chu ama hin kengkoh chu adei ahin, a prize chu kengkoh hitalouvin trophy joh ana hitai. Lungnom mo tah in in ahung lhung in, anaonu vang kipah tah in ana um in, a upa umchan avet phat chun kengkoh hi ahin jo lou ahitai tin ama jong alunghang in insunga alhailut tan ahi. Chuin a upa jong lungnom mo tah in hitichun lhase tah in pam langa chun atou den in insunga alut tapoi. Alangkhat langa apa chu bazar a achena a achate ni ding kengkoh ahin chohpeh in, ahivangin alangkhat langa achate ni chu lungnom mo tah a aum lhon in ahi. Chuin Ali in akengkoh aladoh in atal leu jengin, akeng moi a asut lhan ahileh akeng hoi jong chu akoh leuvin. Chuin a inkom uva um luikhuh tobang a chun akeng chu akoilut in ahileh, nga tampi in akeng kom lah uva chun ahungin, hichea kona imudoh u chu ahileh, Ali keng kisuhkhah ho hi koimachan hepha hih jongleh nga ho hin ahin hetpeh uva, hitia chu ama dei bang tah a ahin lhamon u ahitai. Tunia thusim isei u chu hichan hin akichai tai. Thusim hi nangainom ahileh like, subscribe, share ana bol u hite. Thusim isei sung uva seikhel seival aum ahileh kingaidam to u hite. Aban video teng kimuto kit tau hite.